Já, góðan daginn. Ég heiti Hreinn og ætla að byrja á því að þakka félagi atvinnurekenda fyrir þetta boð og þetta tækifæri til að segja ykkur frá því sem við höfum verið að gera hjá Garra í umhverfismálum. Og það sem svona heillaði mig mest við að takast á þessi verkefni hjá Garra er að hafa tækifæri til að hafa svona jákvæð áhrif á starfsemi sem snertir svona marga og hefur svona víðtæk áhrif í samfélaginu. En að ræða fjölskyldufyrirtæki með langtíma hugsjón að leiðarljósi og það er mikil umhyggja fyrir náttúrunni og maður finnur það strax og mikil umhyggja fyrir fólki og metnaður á meðal starfsfólks að vera svona fremst á sínu sviði. Allt er þetta atriði sem hafa mikinn samhljóm með mínum persónulegu markmiðum, þannig að þetta hefur gengið bara frábærlega hjá okkur. En Garri var stofnaður 1973 af Magnúsi Jónssoni og hóf starfsemi í bílskúr í Garðabænum og síðan þá hefur mikið vatn runnið til sjávar. Það er sonur Magnúsar, Magnús Magnússon, hefur tekið við keflinu og tekið við framkvæmdastjórn fyrirtækisins og leiði það inn í framtíðina með glæsibrag. En Garri sér að þessi innflutningi á gæðamaturu og vistvænum umbúðum og umhverfisvænum hreinlætislausnum. Og fyrir veitingastaði, hótel, bakarí, mötuneyti, stofnanir og fyrirtæki almennt. Höfuðstöðvarnar eru í Hádegismóum 1 og í Reykjavík og skrifstofa, dreifingarmiðstöð og vöruhús eru öll á sama stað. Hjá fyrirtækinu starfa 80 manns og það er svona 100 manns á sumrin og í sölu- og ráðgjafateymi eru matreiðslumenn og bakarar og sérfræðingar í hreinlætislausnum og umbúðum. Þannig að við erum með svona stórt og breytt ráðgjafateymi sem eru að gefa okkar viðskiptunum ráð og hjálpa að finna lausnir og þróa sína vörur. Þar fáum við einmitt tækifæri til að aðstoða viðskiptavinni við að velja umhverfisvænar lausnir. Og það er yfirlýst markmið Garra að bjóða gæðavöru og framúrskarandi þjónustu og stöðugleika í vöruframboði á samkeppnishæfu verði fyrir viðskiptavinni stóra sem smáa. En þetta er ekki eina missunni, það nær lengra en þetta. Við viljum vera öðrum fyrirmynd og ábyrgja viðskiptahætti og taka mið af umhverfinu og samfélaginu í heild sinni. Og við höfum unnið að því að innleiða stefnu í samfélagsábyrgð og tekið þátt í vitundavakningu meðal fyrirtækja, til dæmis með festu. Og við berum virðingu fyrir umhverfinu og leitumst við að lágmarka skaðleg áhrif rekstarins á náttúruna. Þannig að umhverfismeðvitundin, og vitundin, hún endurspeglast í rekstri fyrirtækisins, stjórnun og öllum daglegum störfum. Og þegar kom að því að byggja nýtt hús í Hádegismóum, nýjar höfuðstöðvar, þá var þessi langtíma hugsun alls ráðandi. Að lágmarka umhverfisáhrif og valda sem minnstu umhverfisáhrifum. Þannig að hugsunin var svo að ef það þyrfti að taka húsið í sundur þá væri hægt að endurnýta efnið alveg 100%. Endurvinnanlegt byggingarefni var því fyrir valinu og formúlan var einföld að sameina notagildi og umhverfismál og við náðum þannig fram auknu hagræði og eitthvað sem kom oft skemmtilega á óvart. En mig langar til þess að fara með ykkur í gegnum eiginleika hússins. Notast við byltingakennda tækni í frysti og kæli þar sem keyrt er á kolsýru í stað umhverfisspillandi efna á borð við freon og ammóníak sem eru svona allsráðandi á markaðnum í dag. En kolsýran sem við notum er 100% náttúruleg og sem hefur engin umhverfisspillandi áhrif. Og hún kemur reyndar úr Grímsnesi þannig að það lágmarkar umhverfisfótsporið gríðarlega mikið. Og affall af kælipressu hita svo upp húsnæðið og þannig að þetta er ákaflega sniðulaust í alla staði.
og við ákváðum að nota lithium rafhlöður í lyfturum og öllum vinnuvélum í stað hefðbundinna sýru rafgeyma. Þannig að við þurfum ekki að vera eyða plássi í að vera með lokaða geymslu, það er engin sprengjuhætta og bara fleiri möguleikar í nýting á húsinu þar sem við getum fært til hleðslustöðvar og vinnuvélar. Við erum með 30 svona tínslutæki að lyftara í dag. Við vorum með 8 á gamla staðnum og það er sami rafmagnsreikningur, minna viðhald, betri nýting eða ending á batteríum og þeir eru fljótar að hlaða. Þannig að við erum með betri nýting á starfsfólki, það kemur enginn á vakt og vélarnar eru óhlaðnar eins og var. Þannig að fólk fer bara í kaffi og skellir í hleðslu og þannig að þetta gengur mjög smúð. Og jú, tækin voru dýrari í upphafi en eru fljót að borga sig niður. Svo eru við með hleðslustöðvar fyrir rafmagnsbíla sem eru við húsið og þannig að við sjáum fram á það að auka við okkur rafmagnsbíla og við erum að sjá sömu trend bara meðal starfsfólks og við ákveðum að notast við umhverfisvæna steinull í stað umhverfisspillandi polyúrethan í einangrun og af því skapast minni eldhætta þannig að það kom óvænt hagræði að sparaði í úðakerfi og öll lýsing og hitun hússins er hámark orkuspænandi og við notum til dæmis snjalla lausnir í dreifingu á varma í vöruhúsi með geislahitun í stað þess að nota blásara. En það er bara ódýrara, umhverfisvænna, það þarf ekki rafmagn og þarf ekki endurnýja blásara á x ára fresti. Þannig að það og bara skapar betra, það er ekki svona hávaði inn í vöruhúsinu, þannig að betri hljóðvist. Og öll vinnuaðstaða er glæsileg og alla starfsstöðu allir fyrirmyndar, þannig að allir í fyrirtækinu fengu betra starfsumhverfi við flutninginn. Þetta er opið og þægilegt rými, passa vel upp á lýsingu og hitastig, hljóðvist, ótrúlega góður vinnufriður og það er hreint í vöruhúsinu. Það ískrar í skóm svona, eins og nýbónuðu íþróttagólfi. Þannig að íþróttahúsi, þannig að það er mjög skemmtilegt og starfsmenn eru mjög ánægðir. Þannig að við vorum valin fyrirmynda fyrirtæki og VR að vali starfsmanna og fengum svo líka fegrunarverðlaun Reykjavíkurborgar fyrir bestu atvinnulóðina. Þannig að það var mjög skemmtilegt við hátíðlega athöfn í Höfða. Og já, mér langar bara að sýna ykkur myndband. Bara til að gefa ykkur smá innsýn inn í hvernig það lítur út hjá ykkur. Og það er líka farið yfir einhvern punkta. Sjá. Ups. Gjörðu svo vel.
og gerum þetta myndband svona því við vorum nýflutt inn. Sjá. Hvernig setja þetta í fullscreen? Hvað skal ég gera? Já. En hvernig fórum við eiginlega að þessu? Hvernig höldum við utan árangur og mælingar? Við ákveðum að nýta tæknina sjálfsögðu í það og árið 2016 tókum við upp umhverfisstjórnunarkerfi og fórum í samstarf með Klöppum og byrjum þannig að mæla notkun á rafmagni, á vatni, eldsneyti og flokkun sorps. Og þannig notum við tæknina til að fylgjast með og til að hvetja okkur áfram. Og með því að byrja svona snemma, þá náðum við alveg heilu ári í mælingum á gamla staðnum, 2017. Og svo höfum við nú 2018 og 2019 til samanburðar, sem ótrúlega skemmtilegt og gaman að sjá hvert við erum komin. Og þess að geta nýja húsnæðið að hátíðismóðum rúmlega 3 sinnum stærra rúmmáli og alveg helmingi stærra í fermetrum. En rafmagnsreikningurinn eiginlega sá sami. Já, síðan 2017, síðan við fluttum, þá höfum við minnkað losun gróðurhúsalofttegunda 19,7%. Við minnkað notkun rafmagns 2%. Við minnkað notkun á jarðefnaeldsneyti 26,8% og þetta aðalega bifreiðar sölufólks og ráðgjafa. En með vefverslun þá hefur þurft að vera minna á ferðinni til að taka niður pantanir því að viðskiptavinir geta síðan það sjálfur á vefverslun. Þannig að ráðgjafar hafa bara meiri tíma til að stunda ráðgjöf og hjálpa viðskiptavinum við þróun á sínum vörum. Við höfum minnkað notkun á heitu vatni 37,5% og minnkað kalt vatn 42,9%. Og þetta, ég var bara að taka þetta saman núna og þetta kemur alveg ótrúlega skemmtilega óvart. Og hlutfall flokkasorp hefur hækkað 73,6%. Þannig að þetta ótrúlega skemmtilega tölur og gaman að sjá hvað þetta hefur tekist við til þrátt fyrir að við höfum stækkað við okkur og reksturinn hefur stækkað mikið líka í leiðinni. En við erum ekki stopp þarna. Þetta í rauninni rétt að byrja hjá okkur. Og ég get eiginlega ekki sleppt í að minnast á vefverslunina, en hún líka mikilvæg í þessu samhengi. En við hönnum og þróum hana á sama tíma. Og í dag eru 63% viðskipta að fara í gegnum hana. Og þetta vettvangur til að koma á framfæri umhverfisvænum vörum. Við höfum alveg beint samband við viðskiptavinin þegar hann að leggja hann pöntun og getum boðum upp á umhverfisvottaðar hreinlætislausnir og pappír sem svansvottaðar og vistvænar umbúðir og síðan eru veganlausnir það var náttúrulega búin að sprenging í veganisma og þannig að við erum með mikið af veganlausnum í matvælum og gerum vefverslun hjálpar viðskiptavinum að finna slíka lausnir. Og þetta hefur í för með sér gríðarlegt hagræði, fækkar mistökum í pöntunum, það eru bara færri handtök og færri milliliðir, þannig að eiginlega útrýmt því að senda ranga vöru eða rangt magn, þannig að það þarf ekki að skilinni og þá minnkar það fótsporið. Líka oft þegar svoleiðis gerist þá getur hún skemmst á leiðinni, þannig að þá verður engin sóun heldur. Það minnir rúntur á sölumönnum. Við vorum alltaf að prenta út reikninga, bæði hverja viku og mánaðarlega og sleikja umslög og senda þetta út. Gríðarlega mikið sóun og pappír og
og bara dýrt að senda þetta með póstinum, en í dag erum við hætt því og hægt að nálgast alla reikninga rafrænt á vefverslun. Og þetta bara fljótlegasta leiðin til að panta fyrir viðskiptavini, þannig að þetta algjört win-win. Og má eiginlega segja að húsið sé svona afsprengi vefverslunar, því að fyrir nokkrum árum síðan þegar þessi pæling kom upp og þá áttum við okkur á því að við þyrftum eiginlega að byggja nýtt hús til að gera almennilega vefverslun. Það þurfti að gera skiptum vöruhúsakerfi, sölukerfi og bara umbylta hugsun og í fyrirtækinu, og þannig að þetta fræ eiginlega kom þaðan. Þannig að þökkum vefverslunni fyrir það. En ekkert af þessu væri hægt og mögulegt ef það væri ekki fyrir mannauðinn. En það hefur verið leiðarljós að vinnustaður og aðstæða sé hugsuð út frá veljaðan starfsmanna. Og til þess að ná markmiðum okkar þurfum við auðvitað að fá fólki með. Og okkar leið hefur verið gegnum fræðslu. Það er ekki nóg að gera eitthvað fallega stefnu og ramman inn og dreifinni, heldur þurfa allir að taka þátt. Þetta er verkefni okkar allra. Við settum upp vinnustofur og fræðslu, þar sem við komum öll saman að borðinu. Allir gátu haft input, fengum Snjólaug hjá sjálfbærnisetrinu og Umhverfisstofnun í heimsókn og vorum með bara svona þema í rauninni að saman að læra þennan frumskóð. Þetta er flókið og svörin eru alveg margvísleg og þetta er allt í þróun, en mjög skemmtilegt og verðugt verkefni. Og innri markaðssetning, allt efni sem ára búa til miðar að þessum gildum, og þannig að þetta fer að verða svona, umhverfið fer alltaf að litast að þessu og verður mjög skemmtileg stemming. Undirstrika hvað breytingastjórnun er mikilvæg í svona ferli, ekki taka ósíðuna með sér og skilja það eftir á gamla staðnum. Og svona varðandi vinnustaðamenningu, þá er þetta alveg kjörið tækifæri til að setja hjartað á réttan stað og skapa enn ríkari menningu og með svona verðuga hugsjón að leiðarljósi. Og það er ekki nóg að fræða starfsfólki sem er nú þegar fyrir, heldur þegar það er líka að þegar koma nýliðar inn og nýtt starfsfólk, þá erum við með að öfluga nýliðakynningar og þannig að allir byrja mjög sterkir og koma sterkir inn með svona umhverfisvæna hugsjón að leiðarljósi. Þannig að er mjög sterk liðsheild og sterkur liðsandi. Og gaman að segja frá því að fólki byrja að sækja vinnu hjá okkur út af því hvað við erum umhverfisvæn og út af því hvað við erum að gera. Þannig að við erum að laða á okkur gott fólk í leiðinni. Og við erum í raun að keyra á sama fjölda á starfsfólki og áður þó reksturinn hafi stækkað. Þannig að þetta er bara rosalega mikið hagræði. Og ef við skil eftir einhver heilræði, sem gæti vonandi nýst öðrum í sömu vegferð, þá er það að nýta tækifærin sem felast í svona breytingum. Hvort sem að byggja nýtt hús eða einhverja aðrar breytingar í rekstri. Og gera það sem manni langar til að gera, en ekki gera það sem manni langar ekki að gera. Það langar einhverjum að fylla húsið sitt af eitruðum efnum og úröldum lausnum sem skaða umhverfið. Þannig að við mælum með því að horfa lengra. Hugsum stóru myndina, komandi kynslóðir, náttúruna og samfélagið og sem eina heild sem byrja að hlúa að. Og það mun fleyta okkur enn lengra áfram og hafa í för með sér mikið hagræði á fjölmörgum stöðum. Þannig að ég þakka bara kærlega fyrir okkur og ef þið hafa einhverjar spurningar getið hent á mig línu eða komið að spjalla bara eftir. Takk.